Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jenaaj elōkḷọk Baibōḷ ko ad ñan eoon in kōnono in ad, ak theme in an iiō in ekāāl, Hibru 12 im 1. Jenaaj āinwōt ro ṃoktaḷọk ilo raan ko remootḷọk. Jabōt eo eliktak ñan Wōnje, eḷak liktak wōt ñan Bōḷaide. Ekkejel wōt ilo iuṃwin theme in ad eñ, ej ba, Hibru 12 im 1. Ej ba, innām kōn an lōñ ri-kaṃool rot in, ro rej kapool kōj jen joḷọk men in kapañ otemjej kab jerọwiwi eo ej dāpij kōj, im jen kijenmej im ettōr ilo iāekwōj eo epād iṃaad. Juon in naan eṃṃan, term eṃwilaḷ. Im point eo iar kōṇaan bōktok wōt ñan kōj eñ, ekkejel wōt ilo iuṃwin kōnono in ad, ilo theme in an iiō in ekāāl. Ak naan eo iar kōṇaan bōktok ba kijenmej kōn ta eo kwōj kōtmāne. Kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in kōn ta eo kwōj kōtmāne im atartar wōt ippān Jisōs. Amen. Inaaj bar āliji. Kijenmej ilo ettōr in. Kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in kōn ta eo kwōj kōtmāne im atartar wōt ippān Jisōs. Im ewōr juon kajjitōk ijin. Joḷọk bōd ñe jenaaj lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in naan in kōtmāne. Āinwōt ilo pālle ej ba hope, trust, look forward to, juon men eo kwōj reiṃaanḷọk im eṃōj an alikkar bwe kwōj loe. Āinwōt tōmak eo aṃ, kwōj tōmak ke kwō loe, kwōnaaj kōṃṃane. Im ilo aṃ kijenmej ilo men in, ilo iāekwōj in, kōtmāne aṃ ke eṃōj an, ñe kwōnaaj atartare ippān Jisōs, kwōnaaj tōpar mejān kajjik eo epād iṃaan. Ak second return of Christ. Ilo aṃ kōtmāne ke enaaj itok, kwōj tōmak, kwōj lukkuun tōmak ke enaaj itok ilo kein karuo. Ear make kōnono ñan armej ro, ña ij ilọk im itok, ña ij ilọk im inaaj bar jepḷaaktok im bōk ro dour me rej pojak im ettōr ilo iāekwōj in ñan jeṃḷọkin. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Im ewōr juon kajjitōk iuṃwin wōt eoon in kōnono in adwōj im ej ekkejel wōt ippān theme ṇe an iiō in ekāāl, 20 im 20. Ewōr men ko reṃṃan renaaj bōk jikier ilo iiō in ekāāl ñan kōjeañ ri eklejia. Ña ij guarantee ke ewōr men ko reṃṃan renaaj bōk jikier ilo iiō in ekāāl ñe jenaaj kate kōj im kijenmej ilo ettōr in epād iṃaad. Kaṃṃoolol Anij kōn juon unin kōnono eḷap an eṃṃan. Kaṃṃoolol ro ṃokta raar bōk jikier jān raan ko tok ñan rainin. Elōñ buun ko jaar roñjake, meḷeḷe ko reṃṃan. Jejeḷā ke Anij ear kōnono ñan būrueir bwe ren share ñan kōjeañ ilo raelep in ad koba ippān doon, jemdoon ilo iiō in ekāāl. Iiō in ej juon iiō ekāāl. Im jej aikuj kōṃṃan mour kāāl, jerbal kāāl, ippān doon kāāl, aolep men rej aikuj kāāl. Āinwōt an Anij kōṇaan bwe jen mour im kōṃanṃan ankilaan. Juon iaan naan ko rej pād ilo eoon in ad, kōṃanṃan ankilaan. Ñe kwōban kōṃanṃan ankilaan, jab kōtmāne kwōnaaj deḷọñ ilo aelōñ in kiiñ an ilo ñe enaaj jepḷaaktok bōk ro doon. Aikuj kadeḷọñ men in naan in mour ñan Kraist. Im kajjitōk eo in, kōnke ijekein ke jikin ri pālle. Im ña inaaj kajjitōk in ad eñ ke inaaj letok ilo kajin pālle ba, what is your goal for 2020? Ta kōttōpar ṇe aṃ ilo iiō in ekāāl? Ke baj juon in kajjitōk ej jelṃae kōjwōj ilo iiō in ekāāl. Ta kōttōpar ṇe aṃ ilo iiō in ekāāl? Ro jeiū im jatū. Ta kōttōpar ṇe aṃ ilo iiō in ekāāl? Ilo Aiseia 43. Ej ba, koṃwin jab reilōñḷọk kōn men ko raar waḷọk etto im kōḷmānḷọkjeṇ kōn men ko remootḷọk. Ak koṃwin kalimjek ta eo ekāāl inaaj kōṃṃane ilo iiō in ekāāl. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Iuṃwin wōt theme in ad, iar kōṇaan bōktok naan in ñan kōjeañ. Kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in kōn ta eo kwōj kōtmāne im atartar wōt ippān Jisōs. Atartar wōt ippān Jisōs. Kwōban jepewa waenwaṃ naaj jokkun wōt ilowaan jerjer. Kōnke kwōj atartar iturin neen Jisōs. Ṃool eo in ro jeiū im jatū. Atartar wōt ippān Jisōs, kijenmej. Im ewōr emān point ko iar bōktok ñan kōjeañ bwe kōjeañ jiṃor kōḷmānḷọkjeṇ kake. Eban kanooj lukkuun mālij ilo aō kōnono im kōmeḷeḷeik eoon in kōnono kein ad. Ij kate joñan wōt aō maroñ. Point juon, āinwōt aō ba ijekein jikin ri pālle. Point juon ej itok wōt ilo put God first, Anij ṃoktata. Kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in kōn ta eo kwōj kōtmāne im atartar wōt ippān Jisōs. Likūt Anij ṃoktata ilo men otemjej. Likūt Anij ṃoktata ilo mour ṇe aṃ bwe kwōn maroñ tōpar aelōñ in kiiñ eo ilo second return of Christ. Put God first. Ñe kwōnaaj elōkḷọk ṃoktata ilo bok ṇe, Baibōḷ bok in ad, ilo eoon ṇe ṃaantata ej ba, ilo jinoin kōṃanṃan Anij. Ejjab ba Reynold, ej ba, ilo jinoin kōṃanṃan Anij. Anij ear kōṃanṃan im kōn men in ro jeiū im jatū, jej aikuj likūt Anij ilo mour ko ad ilo ettōr in ṃoktata. Bwe en juon ettōr eo enaaj peḷḷọk, eban ḷọjọk wōt, enaaj peḷḷọk im kakōtkōt waenwaṃ. Ñe kwōnaaj likūt Anij ṃoktata ilo mour ṇe aṃ. Jouj im elōkḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 3 im 6. Kōjeañ ṃōk lale. Jabōn Kōnnaan 3 im 6. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Jete ej pād wōt ippa? Amen. Jabōn Kōnnaan 3 im 6. Lale ta ṇe. Ej ba, kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani. Im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani. Im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo aō riiti eoon in, ilo ad roñjake im bōke, enaaj ḷapḷọk ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake ñe jenaaj rọọl im riiti naan in. Eoon 3 kab 6. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani. Im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Ettōr in ejjab pidodo ro jeiū im jatū. Ri koot ej itok im koot im ṃan im kọkkure. Jen keememej bwe Anij Kraist ej bōktok aenōṃṃan ñan kōj wōj kajjojo. Ilo iiō in kwōnaaj lo men ko reppen, kwōnaaj jelṃae, tariṇae. Ak ñe kwōnaaj atartar wōt ippān Jisōs im kōtmāne ke enaaj jepḷaaktok, ejjab to jān kiiō kwōnaaj tōpar mejān kajjitōk epād iṃaan. Me Paul ej kōnono kake. Ej ba jab reilikḷọk, ak koṃwin kōttōparḷọk mejān kajjitōk eo im ettōr ilo iaḷ in ejiṃwe bwe kwōn maroñ wini men mejān kajjitōk eo epād iṃaan. Ej Kraist Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Point 2. Read the Bible more. Iiō ḷọk kwaar read, ear jab ḷap aṃ read. Kiiō ke iiō in juon iiō kāāl. Read the Bible more. Ḷapḷọk wāween aṃ read. Ḷapḷọk ilo aṃ lale naan an kōpeḷḷọke. Ñe kwaar ruo alen ilo juon wiik, ekwe, katak in point 2 ej ba read the Bible more. Ḷapḷọk. Exercise jetōb eo aṃ eḷapḷọk ilo iiō in ekāāl. Ej waḷọk kōjeañ lale ilo Joshua, lale ṃool 1 kab 8. Ña ij read ilo ukok ṇe ṃokta. Ukok in ekāāl kab ukok in me ṃokta. Ikōṇaan itok ñan kōjeañ ilo ukok in ṃokta bwe jet naan ko me reṃwilaḷ im enaaj jipañ kōj. Joshua 1:8. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej pād ippa emaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Joshua 1 kab 8 ej ba, bok in kien en jab jako jān lọñiṃ, ak kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kōn e raan im boñ, bwe kwōn lale im kōṃṃani, bwe kwōn lale im kōṃṃan men ko otemjej eṃōj je ilowaan, im kwōnaaj kōṃṃan bwe en eṃṃan iaḷ eo aṃ, im kwōnaaj jeraaṃṃan. Amen ke? Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Bok in kien en jab jako jān lọñiṃ. Ijoko otemjej kwōj ilọk ie ḷọk, bok in en jab jako jān lọñiṃ. Bok in, ewōr ri kanaan, ri jeje Devid ear jeḷā ṃool in. Aṃ naan iar likūt ña ilo būruō bwe in jab bōd ṇae eok. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj obrak kōn naan eo an, mour kōn naan eo an, jerbal e ta eo ej ba, kwōban jepewa, wainwaṃ eban ḷwe im waan. Enaaj tōpar mejān kajjik eo ej pād iṃaan. Āinwōt an eoon in kōnono kein rej jiroñ kōj. Bok in, bok in kien, wōṇāāṇḷọke, mour kake, riiti, liñōri, raan otemjej, ej ba ije, raan otemjej. Ejjab sometime, raan otemjej. Kaṃṃoolol Irooj kōn eoon in kōnono kein. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Ewōr juon rikaki ear kwaḷọk naan in. Katak ṇe an jọteen in ej ba, Facebook im jab face the book. Kadikḷọk Facebook, kaḷapḷọk face the book. Jab Facebook ak kwōn face the book. Bok in, bok in kien. Kalimjeke raan otemjej im kadikḷọk Facebook. Eṃṃan Facebook bwe ej letok important information ko ijoko otemjej. Ñe ebaj ijin, imaroñ jeḷā ta eo rej kōṃṃane Ṃajeḷ. Kaṃṃoolol Irooj kōn Facebook. Ak en jab bōk jikin naan eo. Bok in, bok in kien. Kaṃṃoolol Irooj. Ḷapḷọk aṃ jillọk kōn. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Point 3, pray more. More, ej bar itok more. Pray more. Jar eḷapḷọk. Jar eḷapḷọk. Jibboñ raelep jota. Ñe ear ruo katten ilo juon wiik, āinwōt aō ba, en ḷapḷọk, pray more. Ḷapḷọk aṃ kepaake. Kwōjeḷā kwōḷak jar, Anij ej lale eok. Ej kepaak eok, ej kalimjek eok ilo aṃ jar. Jar raan otemjej. Bwe men eo eṃṃantata, line in communication eo eṃṃantata ñan Jemed eo ej ilañ, ej jar. Line eo eṃṃan in jar ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Jar ejjab kōn kajjitōk eo aṃ, ej kōn kaḷapḷọk jemedeon eo aṃ ak relationship eo ikōtaṃ im ikōtaan Anij Jemed eo ej ilañ. Jar. Kaṃṃoolol Irooj. Kōjeañ lale ilo 5:16. Jemes 5:16. Joḷọk bōd ke enaaj aetok ak jouj im kijenmej ippa ilo naan kein an Anij. Jete ej pād wōt ippa emaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Anij eṃṃan iien otemjej. Kaṃṃoolol Irooj. Koṃṃool Jisōs. Jemes 5 jebta, 16. Innām koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon bwe koṃwin mour. Eḷap tokjān jar an armej ewānōk eo ej jerbale. Amen. Eḷap tokjān jar an armej ewānōk eo ej jerbale. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr juon kajjitōk ijeṇe iar bōktok wōt iuṃwin eoon in. Pray more, jar eḷapḷọk. Ba ñe kwe juon armej in jar, ta eo enaaj waḷọk ñan eok? Juon, you grow closer to Christ. Kwōnaaj eddekḷọk im epaakeḷọk Jisōs ñe kwōnaaj jar raan otemjej. Kwōban pād wōt ilo joñan eṇ kwōj pād ie, kwōnaaj eddekḷọk im ḷapḷọk im epaake Jisōs Kraist ke ijellọkin ñe kwōj jar. Ruo, kwōnaaj jipañ ro jet. Kwōnaaj jeḷā jipañ ro jet kōnke kwe armej in jar. Kwōḷak jar raan otemjej, kwōjeḷā ta ṃōjṇọ an juon bar armej. Ej kaalikkare ñan kwe bwe kwōn jeḷā ta eo kwōn kōṃṃane ñan ro ipeḷaakim. Ñe kwe armej in jar, you help others. Kwōnaaj jeḷā jipañ ro jet ipeḷaakim. Kwōnaaj lo ṃōjṇọ an im kepaak im ba, etke kwōj en. Kwōnaaj kōnono ñan e naan ko reṃool jān naan in Anij. Kōnke kwōj jar raan otemjej im ej kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe, men eo ejiṃwe kwōn kōṃṃane. Kaṃṃoolol Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Im jilu, ñe ewōr oror in Jeriko ilo mour in aṃ, ak mour in aō, ekwe enaaj jako eḷaññe kwōnaaj jar. Eḷaññe kwōnaaj jar. Ñe in ej kōḷmānḷọkjeṇ men in oror in Jeriko. Oror in Jeriko ke? Ke ejjeḷọk kajjitōk, ewōr oror in Jeriko rainin. Im ñan kakaduiki im letok ilo juon kōḷmānḷọkjeṇ eo epidodo ñan adwōj jiṃor kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ej āinwōt oror in Jeriko. Ej āinwōt aolepen kajoor ko an Setan ko rej kaapañ kōj ilo ettōr in. Bwe jen jab tōpari men ko reṃṃan eṃōj an Anij kōpooji ñan kōj. Ej eñin oror in Jeriko ilo mour ko an kajjojo armej. Aolepen kajoor ko an Setan ko me rej lukwōj eok, lukwōj eō jān ettōr in me kōjro ej pād kake ilo rainin. Kaṃṃoolol Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Im amen āliktata, trust God always. Pokake Anij iien otemjej. Ejjab jet iien. Ejjab ruo wōt raan. Iien otemjej. Trust God always. Luk 27:28. Im kaṃṃoolol Irooj, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ṃokta jān aō ilọk jān ijin, inaaj bōktok ñan kōjeañ juon bwebwenato, waanjoñak kōn juon likao eo me ej kwaḷọk kōn bwebwenato in. Juon eo me ear mej jān mour in im ear jibadekḷọk Jemed eo ej ilañ. Im ke ear etal ippān Jemed eo ej ilañ, ej kajjitōk im ba, Jema ilañ, ña e, ta eo kwōj letok ñan ña? Jemed eo ej ilañ ear uwaak im ba, Nejū. Ej ba nejū. Ṃweo iṃōm ijo ilañ, eṃōj aō kōpooje. Joḷọk bōd, ej kajjitōk im ba, Jema ilañ ña e, ta eo kwōj letok ñan ña? Jemedwōj ilañ ej ba ñan e im ba, eñin ej ṃweo iṃōm iar kōpooje ñan kwe. Im armej in ej deḷọñḷọk iṃweo iṃōn im lale. Ḷak reilōñḷọk, ejjeḷọk bōro in ṃweo. Ej ba, Jema ilañ. Etke ejjab complete ṃwiin ṃō? Jemedwōj ilañ ej ba, nejū, ear jeṃḷọk aō kalōk ṃweo iṃōm ke ejjeṃḷọk aṃ jerbal ñan ña. Nejū, ear jeṃḷọk aō kalōk ṃweo iṃōm ke ejjeṃḷọk aṃ jerbal ñan ña. Ro jeiū im jatū, ñe jekōṇaan bwe en complete ṃweo iṃōd ijo ilañ, kijenmej im ettōr ilo iaikuj in epād iṃaan. En complete ṃōko iṃōd ijo ilañ, ekwe en jab jeṃḷọk ad jerbal ñan Jemedwōj ilañ. Kōn men in en jab jeṃḷọk ad kōnọkle mour in jetōb ko ad. An kane raan otemjej, ro jeiū im jatū. Kaṃṃoolol Irooj kōn eoon in kōnono kein. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ṃokta jān aō ilọk naan kaṃṃoolol bar juon alen rikaki rein jemed. Ejeṃḷọk aō kwaḷọk. Joñan eo itōpar in kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ kōnono kōn naan kein an. Kaṃṃoolol rikaki rein jemed kōn pulpit in jemaroñ jutak im kōnono jān naan kein. Barāinwōt kōrā in rikaki rein jemed, tikōn rein, jān iien kein reṃṃan jej bōk kuṇaad im katak jān naan in Anij im rūttoḷọk. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj.